Aga samas, kui sa tahad eestlasele midagi anda, siis ta ju keeldub. No viisakalt muidugi. See on meil niisugune ilus komme kohe. No läheb näiteks kellelegi sünnipäevale. Tervist! Palju õnne sünnipäevaks. Läheb, mul on sulle kingitus ka siin. Oh issand jumal, kas oli vaja nüüd? Miks sa minu pärast ei? No kuule nõik, no kuule on ju sünnipäev. Palun! Oh jumal, küll siin ka nüüd. No, oitäh! Issand, see on nii kallis, ei no seda ma nüüd küll vastu võtta ei saa ära. Ja huvitav, kui ma nüüd talle korralikult peale ei käi, siis eestlane ei võtagi kingitust vastu või? Asso, et ei taha. Hea küll, eks ta kulub mulle endale ka marjaks ära. Või äkki ma müün ta sulle? Ah, ma annan 25% leti hinnast odavamalt. Näe, pakend on ka juba katki, ise revisid puruks.